porichoi rwo, bini tei kaisa nickname tongo Hopreng hinwi. Bono bo lagator press meet ni madhyome chini bubagrano silchawi, bubagrani poribarno silchawi, ebong chini bubagrani bibino silchawi, kwbang kok je samani, abo bo chwng nukha. Bo bo haino hai chini bubagrano bubagra hinwi nungya, Pradyut, Pradyut hinwi nungo. Hwnkhe amtwi haino chini Binoy Debbarma, tei khoroksa chini neta tongo, tam party khe borok bumung, party ni bumung Tipra ha da tamo, bo bo haino chini bubagrano mane Pradyut, Pradyut hinwi bumung khui nungo. Ang chwng tini oro sana naio je bubagra wngkha chini jotto hoda okrani bokhorok. Bo chini dophani jotono kuchugo tongo. Abo chini jug jug romoi 5000 bosorni besi romoi chini raja rok o ha saka sason khai nang. Ebong bubagra bai chini dophani somporko bahai tongmani abo chini okra chakra jotono sio. Hingke chwng bubagra bahai khe din kolok romoi chwng tubjak phaikha. Hingke chini traditional head bubagra, bo political party ni kuno political party neta wngmano, Tipra Motha ni neta wngmano, kintu chwng bai somporko chini hukumu mukumu bising tikhai, chini je hukumu mukumu rwgwi chwng naikhai chini laibuma tamo nuk chwng, chini Poncho Tripuri ni ekta songothon bo ghosona khai kwlangman tongo. Ebong joto hoda okra rok raja bai no chongjak. Ayang twi chwng raja bai kwrwng laijak jug jug romoi. Kaje bubagrano silchai samani maneno chini dophano bubagrano opoman khai mane chini dophano opoman khai mani kwlai. Haikhe 184 jon raja chai thaka, bini bosongni no tabuk kwthang tongkho chini Pradyut Kishore Manikya Debbarma. Tabuk bo ekta dophano bachinai hinwi ekta All India Party yakai bo ancholik dol khaijak. Chwng jotono sio Tipra Motha party ni bumung tikhai riwi bo chini dophano thansa khaiwi chini dophani mwthangnani bagwi chini borok no mwthangnani bagwi bo andolon khai tongo chini hao. Hinkhe bo chini samajik bhabe chini raja hinwi chwng bono bubagra, hani bubagra hinwi chwng hinwi tabuk chwng chini dophani borok bono somman khai tongo. A jagao kisu songkhok chini borok nini, chini dophanini borok, borok chwng nugo buini dophani borok, even Bharat borshoni nini Swarashtra Montri Amit Shah ji ponto bono Maharaj ni sombodhon khaimani Kumarghat o jokhon jonosabha o jotono chwng khwnabai kha, Delhi bo chukti phuru bo haino Maharaj ni samani aphuru bini boktobyo chwng nukha. Chini rajyoni prakton Chief Minister ebong bortoman Rajya Sabha ni MP ebong Poschim Tripura asonni Lok Sabha nirbachon bo prarthi wngjak. Bo to suru hoite no chini bubagra no bubagra hinwi sombodhon khai sob somoi no Maharaj hinwi borom ri phai. Hingkhe tabukni bortoman Chief Minister Doctor Manik Saha, bo bo haino hai, chini bubagrano joto jonosabha rogo bo bubagra hinwi sombodhon khai bono borom ri tongo. O jagao bahai khe chini dophani kisu songkhok borok chini rajniti ni bumungoi chini bubagrano silchaoi bono chikon khai phunuknani bagwi Pradyut, Pradyut hinwi nugwi bachalaijak. Abono chwng Council of Tiprasa Hoda 14 lokho chini bosongni samajik hodarok torof theke chwng amtwi hai kisu songkhok chini dophani bisingo jara chini bubagrano Pradyut, Pradyut hinwi nugwi ekhono opoman khai tongnairok. Borokno chwng sotorko khai naio, bobisyoto borok amtwi hai kok sama hoite biroto tongthun. Karon chini bubagrano opoman khai mani somogro Tiprasano opoman khai mani klaio. Bini bo somogro Tiprasani bosongni rajnitini urdhwe bo chini bubagra hisabe jug jug romwi jebabe chini hukumu mukumu rwgwi choli phaikha, tabukbo chwng hai kheno chini dopha manwi laijak. Bono nukhana bo jekhene thango a jagano chini dophani borok kuhuk lai bono bahai khe yakung romlai khulumlai. Bahai khe borom belai tong. O jaga bahai khe kisu songkhok Tiprasa wngwi borok borokni uskani manwi bwswk dusahos mankha borok. Je borok chini bubagrano maniya borok bektigoto maniya khe nwng chup khai toni, kintu publicly nwng bono opoman khainani odhikar nono sab rikha. Amtwi hai borok rokno dorkar nangkha chwng bobisyoto badhyo wngnai chwng chini samajik adaloto borokno bono je obhijog rok tisaka, abono proman ma khainai bo. Jemon bukhuk Patal Kunya, Notongi himani, bono je dalal himani, boni thani tam totho tong, bo proman khai mano. Bubagra bono silchai kok sao hinwi se bo ma sako. Kintu Bubagra bini boktita o kunu jaga bo Patal Kunya ni bumung no ullekh khai bo akromon khe chwng khwnaya kho. Bo jeta khaimani in general bo saka, chini dophani thansa no swbaina bagwi onek sorojontro wngma tongmani kok, ebong birodhi dol hisabe CPIM party ebong Congress hoite sorojontro khaimani o kok no in general sana thani se sab no ullekh khaiye, kunu jaga bo bukhuk Patal Kunya ni kok no ullekh khaiye, bukhuk sitra khai bono akromon khai chwng kunu khwnaya kho, kunu somoi bo. Ebong Bubagra no aswk borok chajai hamjai khai jemon Horidon song hai lagator ebong Patal Kunya song, even Reboti Tripura chini tabuk bo sitting MP tongkho, karon next wngkha parliament gothi tongya sak bo tabuk MP, bo haino, bo chini Bubagra no Bubagra hinwi nukmani khlai kho. Bo sob somoi Pradyut, Pradyut hinwi. Tamo hai wngna na. Abo belai belai chaya hinwi chwngo chwng Council Tiprasa Hodani pokho theke amtwi kok samano chwng dhikkar janogo ebong chwng protibad janogo. Ebong abo naislemani kok, chwng naisilo amtwi dhoroner kokrokno, ebong bobishoto amtwi kok samani hoite borok biroto tongthun, yakhai chwng samajik adaloto borokno chwng ma notice rinai, call ma khainai, ebong dorkar nakhai chwng bobishoto amtwi bar bar amtwi khai chwng somaj pokhe samani pore bo jodi abono maniye sai tongkha, kintu ses porjonto somajni hoda okra rokbo badhyo wngnai. Kumu mukumu chini laibuma ni protik, chini somogro Tiprasa dophani protik, chini Bubagra. Man sommanni protik, jatini morjada, jatiyo morjada, atmon somman bodhni protik bo. Bono se nwng agat khai tongo. Bono nwng proman khaidi bo bai khe dalal khaikha. Proman khaidi bai khe Tiprasa swbainani bo chesta khaikha. Bo jaga bo Riyang Jamatia hinwi swkang nani nwng nukha. Promanito bo. Promanito mano. Bubagra amtwi borong o Bubagra ancholik dol khaimani por hoiteno Tripura, Tripura o shobdo chini dophani bumungo ba use wngnani tabuk aram wngkha. Jotono Tiprasa hinwi ma nunglaikha bwle media person bo tini buini dophani borok rok bo Tiprasa chwngno upojati, jonojati, pahari o shobdoni poriborte tabuk Tiprasa. O Tipra shobdo tabuk popular wngmani pesono Bubagra se wngkha bwle chini ekta common identity ni dorkar. Abo twi thangnai Biplab Deb Chief Minister tongphuru bo chini council hoda rokno twi jo meeting khaiphuru tabuk o Podolila babu tongo chini chairman council o Tiprasa Hoda Advisory Committee ni, bo aphuru hoda okra tongmani Jamatia hodani. Aphuru proposal rijak Chief Minister ni chini ekta common identity Tiprasa ba Tripura hinwi tongnani dorkar. Jemon Mizo, jemon Naga, Naga rok borok kaisa ba kaisa kok se khaphilaiya. Borok jotono chikon chikon clan, alada alada basa twi phano bono common identity Naga. Hwnkhe chwng Tipra, Tiprasa dopha chwng. A jaga, bo jaga chini Bubagra, Riyang, Jamatia, Koloi, Halam, Kaipeng hinwi khangma nukha. Bo borok Mugli, tarpore nini Hindustani, nini o je Darlong, Mizo, Chakma, abono twi se bo nukha bwle bo joto mani soman bhabe wngwi choli tongmani. Bo jaga swkang nanai bo. Chini council aro twi chwng tabuk joto dopha chwng thansa wng phaikha. Tabuk hormo gujon twibo bo chini dophano teisa chini hoda okrano chabwi tisana bo chaitok tongmani. Abo bahai khe chajaya borok nukya da borok. Bubagra chini bahai khe chini dophano thansa khlai, chini dophano mwthangnai pothe tlangnani bagwi chaitok tongmani. O muhurto bahai khe kubuni dopha bai sorojontro khaijak, amtwi sorojontro yakung riwi, ulta bektigoto manthai sokthai, abono torjagwi, dophani sarthono jolanjoli riwi, bisorjon riwi, kisu songkhok borok chini dophani bisingo tabuk je biswasghatokota khai tongmani, chini Mirjaphorni bhumika palon khai tongmani, chini manthai sokthai kepleni bagwi kebeng tongmani, borokno chwng sotorko khainai. Borok sabdan wngthun ebong dophani manthai sokthai kepleni samungo ta kebeng thun. Jodi wngkha hinkhe chini somosto council Tiprasa hoda chwng ek wngwi chwng bono birudhe chwng ma bwchanai. Belai belai khe. Council of Tiprasa Hoda hinwi jotono kok thung kok pinai no hambai. Tai bani sak bo thung. Tini je election paithaktini swkang je kotokguli kok khnamani. Joto ekdom khwnathokya ebong chini raja bo he khe mani hai kwrwi. Karon bishes khai chini hodani koktwma sai khna sani. Chwng somaj khai tongma 434 bisi tabuk choli tongkha. Chini kristi sanskriti boro theke chwng somaj kha raja raja ni theke se. Raja raja ni kristi sanskriti jete twibar phaimani, o twibar phaimani theke chwng tabuk phano Jamatia 434 bosor chwng somaj khai tongo. Karon o niti no rokha khai thangkhe chwng raja rokno sorona ma khai. Bubagrano chwng sorona ma khai. Chini Dilip babu jeta sai tongo. 184 raja khai tongo. O 84 raja je dhormo dhormo palon khai phaimani, je niti niti palon khai phaimani. Bo Probhu Tripura raja thwimani, boni bwhwi Iraboti Rani. Bo je chini somajni jeta raida kwlang thangmani, chwng yathwi suya khe nok ma haya, yathwi suya khe mai ma chaya. Bo hai je niti niti kwlang thangmani. Bo to raja rok kwlang thangmani. Kintu raja rokno chwng joto omo mana khaina khe raja rok chwng se khe tongna hwnkhe chini obostha ta wngnai. Ar bubagra, bubagra ta bubagra. Karon nok jotono sio, saya phano sio. Onek rajniti, onek borok khai phaila. Chini oro ancholik dol hinwi TUJS hinwi chwng phaikha, ani nijebo TUJS samung tangna phaikha. Chwng joto suru ma khaikha. 17 bosor andolon pore 1944 o ar 1984 o chwng ADC hinwi rwjakha. Ar chini bubagra bo bisi bisi rajniti se bidor no motha khai, bo thai 2.5 bosor theke 3 bosor. Aro bo ADC khomota toboi. Bo rajniti ni bagwi khomota toboi rw phaimani ya. Bo raja, bono joto biswas khai bo raja, bono joto mani bubagra, bubagra hai mani ma joto bono, bono joto joi khai nai. Bubagra joi mane chini 19 dopha joi. Uansuk uansuk joto bubagra chwng twi. Ekmatro bubagra no chwngno bobiswt no mwthang. Ang agini kok rogo sai tongo. Jemon Kongso buthar mani Krishna phaimani. Rabono buthar mani Ram phaimani. Chwngno mwthang mani si bubagra phai chini thani tongo. O kokno jotono uansukdi, uansuk oboisyo. O jagao nwng rajniti khaini khai kok kwrwi. Chwng non political council of Tripura soda chwng kunu rajniti khai. Tobe rajniti khaini thangwi nini Tiprasa bai Tiprasa no jodi haya khaini thangkhe, nosto khaini thangkhe, bono kintu chwng bada wngwi ma bachanai. Bo si kok. Nwng rajniti khaidi. Rajniti khaina bubagrano khoti khai nwng ta khaidi. Nwng rajniti khaidi, pater kino khoti khai ono ta khaidi. Nwng rajniti, rajniti khaidi. Kintu nwng raja no, bupha no chwng baba hoye khe bai khe rajniti khainai nwng. Buma no ama hoye khe nwng rajniti khainai. Nini rajniti de sob torjak ulan. Nini raja no torjak, somaj no torjak, jati no torjak. Nwng sobono torjak kok kha. Sobono torjak kok ni rok kok rok sa. Bo chini bubagra. Bo chini bubagra. Bo hai bubagra mung maya. Jite riti niti twi phimani. Majari agreement chukti o phosa se o raja ni je morjada tongmani bo chukti o tongo. Bo raja raj singhason achok, singhason achok seng khairoi motok thubui raj tilok roichi raja ni morjada bo rwjao. Haiphano singhason wngmani ya thik gonotontro phaimani loge loge. Haiphano bo chini raja, bo chini bubagra, boni nahormung no bo chini bagwi mwtai se. Bo Tiprasa no mwthangani bagwi phaima se. Tiprasa no uddar khaini bagwi phaima se. Tiprasa pap no mukto khaini bagwi phaima se. Bono jodi keu omo hai khailai. Chwng rajniti dol, kunu rajniti dol chwng kwrwi, tobe je kunu samung kaham thangni bagwi chini somaj no mwthangwi samung kaham thangwi jodi keu bujo ba badar pailang khe. Chwng council ni torfo sa hodani wngwi bono oboisoi bono kasumani bono chwng uansuk thai ebong uansuknai. Amai se kok se. Rajani title kwrwi kha. Chini merger treaty o swijak tongo, rajtontro kwrwi phano rajarok bono title use khai mano. Abo odhikar rijak. Ebong tini buini dopha mani, mani, maniya, abo borok kok ya. Chini dopha tabuk bo bubagra 184 jon rajani bongso ha saka tabuk bo bini bongso kwthang tongkho. Ebong boni bo coronation wngjak, bo bupha thwimani pore bono riti niti romwino bono singhason achuk rijak. Bosongni raida twiwi. Kaje a jaga bono tamo chwng raja hinya tongnai. Chwng to bubagra hino ni ha bubagra. Amo tei kaisa kok sana nai. Usuk bosor kolok romwi rajarok tongsak jora twi chini hano kebo sek maya. Kebo sek malangya. O rajyono chini yapha, chini dophano yaphai kwlangmani. Gonotontro hammani 10 bosor bisingono chini dopha minority wngkha. Sabo minority khaikha. Tamo khe kochok kha chini ha. Bubagra rok kwrwi wngwino. Chini bubagra kwrwi wngwino. Chini dophani neta kwrwi wngkha. Je 10, mane aphuru neta rajani poriborte tei khoroksa mukuthin raja hino chini Dosoroth phaimani. Bini amolono 2050 hoite 2061 bisingo tin borok chini hao minority wngthaka. 1950 hoite 1961 bisingono 6 lokho borok tongmani abo 11 lokho wngwi kha. O 10 bosoro decadal growth rate Tripura o 78%, jokhon Bharatborsoni average growth rate 21% tongmani. Ek bosoro se prai 5 lokho borok Tripura phatani phai happaikha, Bangladesh, East Pakistan. Hingkhe aboni bagwi dayi sabo. Chini bubagrano silchawi onek political party tongo. Bubagrani birudde, bubagrani bongsoni birudde, bubagrani o je chini laibumani birudde abai khaiya kono rajniti khainai sabo. Ebong boroni o khorang protidhonino tabuk khnai tongkho kisu songkhok chini borokni bisingo. Tini bukhuk Patal je samani kok, CPM ni obhijog, Congress obhijog ek sim tongkha ble. Amtwi hai nwng tongsi waikha ba buini sorojontro bo yakung riba se kwlai sio. Kaje nwng nini rajani bibi bwsajak. Abono bahai khe o bibini sabo chongnai, abo to boni party se chong bole, BJP party se chongo, all India ni. Abo raja to chongba. Hingkhe tamkhe bono awai khaijak bo rajani bibi se abo Tipra Mothani borok hinoi. Amtwi khe awai khainai sabo, CPM awai khaio. Bo bohiragoto phatarni phaio hinwi rogo awai khainai sabo, CPM Congress o khaio. O kokno bahai khai BJP wngtwtwi kisu songkhok chini borokni dophani bisingo o kokno sai tong. Kaje hai khe ba buini sorojontro yakungni mane kwlaio. Hingkhe kajei thaising nwng sungmani chini bubagra je tabukbo bubagrano tabukbo chini je kuno mayano thangthok, ang kami amchai thangthok, je kuno ela thangthok. Chini borok bahai khe borom ri abo nuk tongo bole tabuk bubagra hinoi. Borok khe phunuk riba bubagra nungni hinoi. Borok nije hoite nung phai bole juk juk hoi nung phai nungwi tongo tabuk. Kaje amtwi aini proshno khwnadi chini custom. Custom bo major, one of the major source of law. Tini Hindu Marriage Act boro hoite phaikha, Manu Sanhita hoi phaikha, Manu Sanhita tamo? Abo ekta custom. Age chini customary law abo bo equally law ni status tongo. Chini custom abo law hisabe recognize in Indian Constitution. One of the important source of law hinoi. Kaje chwng custom ruguni tabuk sai tongo. Kaje bo jaga ain birudde wngkha ba, bubagra nukmani. Kosto ma bwkha dukhu mano. Hingke o sanai rokno chwng condemn khaio, chwng belai no selengo, chwng ninda khaio. Abo borok twi somoyo omo hai yateng yatwi, abo kaisa takhuk Dilip samo hai. Chwng omo next to jodi agam dino tini hoite chwng oro borokno baron khaio, tai stop khai si dinai, thak si dinai, jodi thak ya khe chwng Council of Tipra Hoda, chwng somaj hoite, Council of Tipra hoite, borokno chwng tamo khaiman, chwng ring rinai hoito, chwng borokno tai sanai, ekdom direct sanai, tao to chwng media madhyome sai tongo, hingke chwng ekta action nana chwng Council of Tipra hoite, chwng omo hai ma sawa. Poroborti somoyo jate bubagra hwnma tei, Maharaj hwnma tei, ang je sanai rokno ang kemni phung kuyam tei char panch jon tongo, borok onurudh khaio, norok stop khaisidi, aswkno hambai, thank you.